alam, longle patta kipi alam, iri akai kipi alam, driving license kipi alam, Kophiparai damlo pulo tangte pilo. Chokchirek alam, la Karbi Anglong non kiru. Dak Karbi Anglong MAC di. Rat pe kachingki. Pawan Kumar Rai kosonlo kethurlong pop ke. Lang ma kali. Pawan Kumar Rai kosonsi dak Karbi Anglong along la arleng kethe nangmang long poplo. Lahan itum arai pini phe. Itum la nangsi akeng jodong dam nangji ma ilitum Karbi Anglong kalang ma kali. Ilitum si longsi alangtum ekeng nangchodong nangji kalang ma kali. Laso alam lo lasi. Eson ke lalo. Ingbar ke penang an lasi. Pini halaso nangli kephok arphu pring-et alam the kunang le pini. Alam ta kali, thang alam ta kali. Khei lapen longri alam pulo ke mati di. Laso alam ke klar. Nangli jongsi, mo pen neli pu, nangli jongsi ahokpet a-Karbi akhei nangkehor pulote, nangli ta ladak kachesong along planglo vanglo. Ladak amat written apilo, election pa pu written apilo nangli. Labangso nanglitum jongsi Karbi Anglong ladak along pen written apilo, VGR, VGR lamthe alongle, nangli jeta mara chok lote, along pen lake nelitum kachesong along atum aphan sarle vekji pu ke lake CEM Tuliram Ronghang ke hai amu pen kebartang alam lo. Halaso kebartang alam aningkan ningkan damji ta kopi apotsi plengpedet ma pu abangsi non kachesong. Halaso lam chak lo. Sarle ledetlo. Ante dopim nangpo. Dopim abang lo chokche ke. Lasi non laso arpu dengsi ajahak atum laso akachesong along jasemet aphrang pen japonlo lapen ladak kachetongdun. Pini ha kecheng arni pen ta pulo. Ilitum kadokave abang ke dak laso chusipin pen kachesong along ke kadokave amat abang ke dak arui arui chusipin pen ke apot chusipin pen tahai. Sita kachini nangji abang lahelo dak keja dolo. Nangli lapen neli ilitum dak arni sile arni apor sile isi dak itum dolo nangpo. Aning pathedun nangpo. Hala abang itum klem si. Lapen ha achar achar kedo atum sitame, methang methang adim pen sitame ningje un, ningje un. Neli puverlo non akai ke la-an site kejoi thu hala batai dolo. Mobile phone lapen itum along pherangke atum ta arong ke ta non ke dopet thaklo. Pulo tangte itum arong arong pen arong arong pen ave ningje nangpo. Laso a-PGR, VGR along pen kona mana atum aphan election klemkle tik pen ilitum CEM Tuliram Ronghang lapen council kachari atum aphan ining ingsam abang chepeklang nangji. La chepeklanglo pulo tangte alanglitum along laso a-pressure dampo, alanglitum along laso alam arti dampo. Sitame laso election chunchedet, plengkledet sitame ilitum abang a-CEM aphan tovar bak bom, okimung thonam bom pulo tangte alangli kachemathaji abang lahelo, neli eviction klemkledet sita neliphan rat atum aning nang-oji kachematha bom. Lasi don atum rap atum eviction keplengkledet, kechunchedet aphuthak ilitum ning dukpik, ning oipik, ning samun-e pu abang ke, kachepeklang abang ke akenangsot pusi neli anuttin, adontin, arongtin aphan neli abang ke chiningrilo. Si dak kachesong aphuthak along abang ke lahelo, ilitum kadokave dak chetongdun pen nangji pusi neli abang ke chinilo. Indefinite hunger strike. Indefinite hunger strike pulo tangte lake non kachesong aphrang karjap jasemet pen ke alang dak bang kep dolo. Alanglitum koso angdeng nong damji la abang ke le ta isi kaphere tokok. Akaphere abang lahelo. Mo komane komane a-ok apar lo dak pen itum chelang un-edet pulo tangte halaso apran, halabangso achethe CEM pachirui unlang ma? Un-edetji. Neli ta un-edetji. Lasi lapu-an a-risk ke-en-edetji aphan neli ahin pen abang ke CEM kehai aphan ta ning eklong pen chiningrilo. Alam the-o-e aphrang, alam kethe-o-e aphrang, alangli dak arni hot pame, arni hot pame pen labangso achetai along vang-iknon. La-an arni la-an apor vangji pura than pachininon, lapen laso arni dak abang alangli vang-iknon. Kadokave arat aphan itum ta hangpo dak le chetong nang. Lapen CEM abang labangso arni Rat athengno si alangli ningje dang nangpo. Komantu arni, komantu apor, koloso apor si election camp ji ma labang rat athengno pateng dang. Kali pulo tangte lapu aklong abang ke lake, itum ta kroikre. Lasi dak chochepin pen kachesong atum aphan apran pedam, hui aphi si bang pulo tangte lake CEM akehai Tuliram Ronghang kachenam. Laso PGR ajoine komatne inut ta apran padam nang pu kamatha ajoine si son keklemlo pu itum pu nangkok. Lasi mo nang pulo alam theory aphrang aphrang alam dak bang chot. Lapen neli chetong paklar itu. PGR, VGR alongle non sub judice pusi pulo. Sub judice pulo tangte court along chingsai bomlang, kachingsai jutjelang pusi pulo. Kachingsai jutje sek, chingsai bom sek abang ke eviction mate hem katharle abang ke klem longle pusi alangli pulo. Elomso apor neli kroidetpo to. Hem bang tharle longle pusi court pen pudetlo. Elomso apor neli kroidetpo. Ante la PGR arlo hala hithi kulat bang kosonsi pibomlo. Hithi kulat abang ke Guwahati High Court pen ta dak tharle ri pu pupe. Ante pisi langdinglo. Dak ke katharleji kalisi hithi kulat abang ke arnivang si ihum humni dam nangbatbom. Anta tharle ni. Sai ta si kibom. Thangte. Government pen tovar me lang ta pibom. Ai bang. Lasi hala Guwahati High Court pen kekhang ke ahormu ta klemkle. Lasi hala stay order do pu ke lake kapathe tap pu abang ke klangdaklo ke. Hala stay order avepin ahormu ta klemdetlo te, klemkle ke te. Dak helo rat atum kachini nangji abang ke Guwahati High Court pen stay order kipi ajoine le Karbi Anglong Autonomous Council atum eviction keklemkle kali. Aning kehang ke apotsi klemkle. Kopi asonte dak hithi kulat tharleji pulo tharle. Lapen ethe kaningje dolang. Guwahati High Court aphan aman kipi ajoine si eviction klemkledet pu ta kaningje dolang. Lapen neli karju atum lahelo. Jongsi Guwahati High Court aphan, Guwahati High Court aphan lapu-an aman kipi pulo tangte kedamtang 2017 aningkan PIL, Guwahati High Court along PIL kipitang do, a PIL number 9/2017, 9/2017. Halabangso order along Guwahati High Court pulo, Karbi Anglong Autonomous Council atum voter list akechok, correct voter list, voter list akechok kaselamji aphan aron pinchong nangji. Non ke chiklo jon throk kalilo, ningkan isi kalilo, ningkan hini kethom dam-et ta pini arni anta aron si longle. Ante Karbi Anglong Autonomous Council atum Guwahati High Court aphan aman pipik putente, chonghoi si ante pini ke aron theklongledetlo. Aron pinchong chelang pini arni anta. Pulo tangte dak ta angthek langdaklo. Karbi Anglong Autonomous Council pen Guwahati High Court aphan ta aman pisi labang nangklangdak. Lapen ethe dolang, Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum Karbi arat alam arjudorde. PGR arlo abang ke keche kebe atum aphan tharle nangji pu abang ke kadokave arat ta ningje hurlo, dak abang eviction klemkle. Setame Karbi arong, Jilangso lapen Rongpangthir, la rong ni, la rong ni along ke inutnat a-Karbi ta eviction klem nangji, mate tharle nangji pu jok ta ningjeje. Jok ta ningjeje. Seta hadak abang tharle damlo. Pulo tangte angthek keklang abang ke Karbi arat alam ardi-en-e lapen arjudorde CEM akehai Tuliram Ronghang. Lahelo, lasi bihek pen pulo pulo tangte, non labangso a-PGR, VGR alongle along Karbi Anglong Autonomous Council atum eviction keklemkledet ke lake Guwahati High Court aphan aman pipi apot kali, lake keklem kangtung ke apot pusi bihek pen pulo. Amen, amen. Ke, absolute lang kali angni si ke. Kali ma, so angni si phulong si seng ke. Kali ma di, lasi, ni hangke, wo phulong lang ni. Hai si nang. Hai kis, kejok vang si nang. Lasi, neli ke, la-an si nangkethan chotpo. Lapen ajat le nangrap ahut tame neli ke la nelam. Lapen neli konat pen nangkedam. Nangso Nagaland damnon, Manipur damnon, Mizoram damnon, All India le damle thu, Gujarat le damle thu tame, Rajasthan dam tame, neli ke Karbi tangte Karbi pu aphan si neli ke kedam. Sikai sivet le poisa ne chepangrum pen ne chepakonam tame, Karbi aphan vang. Lason si neli non dak ta nangpalidunlo. Lasi korte atum do dak, non ove kimi non leader kemanji atum ta do, lasi itum pen le japona akimi ahin. Lapen itum abang pilo po un an le chikli thepi le lang tame itum chesai nangne, do thip nang. Lasi neli ke, neli voice ke kapan lele det athe. Tame ilitum cherap rin pen itum kali ut. Lasi neli alam ke la-an si neli ington report lapen kadokave ta chorolo. Lasi nongve neli dak si doji. Pute unte ako, monon BJP ke dokok the. Di. Kecho kejun lahai abang aphi alam lo. Sitame sai abang chunvek nang. Chunche tame 99%. Neli ke 99% le ji kepiji. Athema 1% to God, itum kekroi do inut. Kali mati. Hala si nang lang. Cholo lo, kadokave ta. Nangli hana kedengpo, lapen neli lam pu ison dak le. Ardi kedo alam ningjelo, te nanglitum abang chethan nang tame, hem. Jipu jipu tame chethan nang tame. Neli ta lasonsi charli bomlo. Kimi an ke rinpon bomlo. Kardom. Choro lo nanglitum ta. Non ilitum along ove mi atum pen action dun dun, alanglitum tame. Ladak Karbi pu amen ke alanglitum abang, alanglitum aphansi lam methani apor pilo. Alanglitum kachingrum pusi law and order lapen doctor atum isi na prescribe ateng lasi nangpi nanglang ateng lasi lapusi itum abang dun bomlo. Si halaso along pen Karbi Anglong Autonomous Council pini arni athang anata ardi ke nangpipon. Kardom. Kachingki than lasi. Lang chingki aphan pipolo la-an aphere ke. Neli men ke Atul Teron. Chingki aphan pipolo la-an, Teron pulo kesang tangte rem ke. Dak itum Prilu jang kalang Bero. Pulo tangte ephong vangrai pen kachingki itum kedam po. Pini nangchetongdun kachingki jongsi pulo tangte ako jongsi vangji pulo tangte ekhai kesung abang than iknoi. Chetheklong si. Nani abang than iknoi. Nelitum laso aphan abang chisik ven le vangoi. Korte nani ingjir. Hok kedam amat nangvur pon chok. Mate nanglang pon rai hala kali. Gen Z. Nanglang ven noi. Lower Karbi Anglong, nelitum ove kimi la, student mate kaprek kaprek institute pen itum chingrumsi, ekhai kesung lo pu chechini, Karbi ahok avi do. Nelitum ahin pen ke jasemet pet abang ke Karbi virlo pu chechini si nelitum chingrum pen abang lo. Si kachiningri abang ke nelitum lapen abang solidarity laso dolo, pini nang ne support dunlo, nelitum ta nang lam kaningje, nang asong athek ko buke kali. Klem ra pen isi pen ansi lam tang nangpo, hala arju mesen mesen hala son ra. Nang ke lapen hala pu ini lam kethan pen areng mi pathur phok wan ke lam nelitum neli kethan nang thekthe. Lam kaningje puta pini non ason rat athengno pu, rat ahongjai puta pini si first lang, kechengsi lang, amat lasi kechokche kelele do-an ta korte ingjir lapen dak ili kachinghon, kachinghon, kachesong akorte ingjir atum ta nihang nangji apu pusi choningri do. National Party mang pen hin-et puta kali. Laso non ke ako lahai kache longle kevirlo pulo tangte. Longle patta jongsi ave Kono lo alangliphan nelitum aphan jumesen pen lam nangthan ponpo. Lasi non neli lam pathan pon kipi kangtungji. Lapen alangliphan tame party amen pen kalilo, alang tame inut Karbi ahok avi do pensi alangliphan piponpo, alangli men Rensing Rongphar, alangliphan si lam kejai pon apor pipo. Alam lo. 1951 aphi kevang, 1952 aphi atum aphan ke ladak abang ke land right pen chenglok patta anta ingthan lapo pusi nanglitum kaningje te. Choro lo, tangte konatlo patta pini anta la ilitum patta abang pi pusi ingthan lapo pusi non anta patta pibom. Patta abang ke nangtum review kori thusi, lahai patta abang 1951 an kevang amonit kalima kalang abang ke nanglitum ladak abang ke verification pame. Alanglitum aphan verify nangpo. Neli inut lipso. Neli Hidipi. Bokoram Timung amekar. Neli longle, pini arni anta, nephu, nephi, nephusar, nephu, ne, non anta nehem longle patta avelang. Sitame, atumi pini ladak, sana chior chor. Pini ajui chior chor atum pini ke longle patta, longle chenampo, hem chardon chardon chikim. Konat Bihari mat Bangali lo, alang Tuliram Ronghang kehai. Si kechokche. Lasi Karbi si nangli jongsi Karbi pulo tangte, Karbi akhei atum, neli kachoningri Karbi aso atum, lacho kachesong, anu tang kopi apot pini papleng kangtung abangke ilitum aphan. Komatne Bihari jongsi inut bak lamthe pheminje lo pulo tangte, komatne Bangali jongsi pini inut bak lamthe pheminje lo pulo tangte, Tuliram Ronghang ke kaphere areng mithung eti. Kaphere. Motive tame nelitum ke kopilo. Aphi thang jang eti. Nelitum ke, Tuliram Ronghang ke. Neli kaman pen kachesong ma. Mate neli pini Karbi akhei atum. Riso ekdam pini chenglok. Karbi Anglong arat kedo-an Karbi atum phurtak kachesong. Nelitum song throk. Pini arni lamthe pini arni lang Tuliram Ronghang pen. Atum hari si nangtum chingki hai pote. Lasi Tuliram Ronghang Karbi ma Bihari ma mate Bangali lo. Jongsi Karbi pulo tangte, Karbi akhei atum, Karbi akhei, Karbi arat kachesong abang nangpapleng pi sera ro. Ilitum akemang lalo. Jongsi nangpapleng pi thekthe pulo tangte, nangli CEM Karbi Anglong, CEM aphu pen Supreme Court pen ta kehaitang. All India PGR VGR election la Karbi arat atum ning sampo. Nangli jongsi klem thekthe pote, nangli kechengsi nangli arpu pen chingno. Tuliram Ronghang. Supreme Court kachethan tanglo, Supreme Court pensi order dotanglo, All India ta eviction nangji puke. Tuliram Ronghang mate kilupik apot ma, neli karju tu. Page number 15 along nangli Tuliram Ronghang kilupik apot ma, labangso PGR VGR along ta eviction haihedet ma. Tuliram Ronghang kilupik ajoine ta pini Bihari Bangali aphan, non-tribal atum aphan, non patta puret ma. Neli karju tu. Lasi ilitum abang. Tuliram Ronghang kehai. Jongsi bang akhei nangli jongsi resek pulo tangte, Karbi akhei atum ta kesong. Council aphan gift pidam nangkok. Sixth Schedule aron ateng pen. Lapen ke non-tribal aphan kedo-an nangli longle patta keron tang non an puisame, labangso longle patta pen than erno. Ajakong pi lapen prajin pen dak PGR VGR along le. Along council along nangli parai nangji pusi nangji. Nelitum akemang ke lahelo. Lo masi tokdaklo. Tuliram Ronghang kaningje ta isi melo. Social media along theklong abangphutin, arat atum ta theklong, Karbi Anglong arat atum theklong. Laso PGR VGR kachesong atum ke drama chok. Ove ko-an lo kachesong nang. Hala Bihari atum, Muna Chauhan kaningje.